Ахсынньы ахсыс күнүттэн 14 күнүгэр диэри Дьокуускай куоракка Ньурба улууһун күннэрэ ыытыллаллар. Бэҕэһээ Былатыан Ойуунскай аатынан Саха академическай театрыгар Ньурба күннэрин үөрүүлээхтик арыллыыта буолан ааста Роман Савинов репортаһа. Ньурба күннэрэ республика киинигэр ахсынньы аҕыс күнүттэн саҕаланнылар. Бу чэрчитинэн республика араас министерстволарын кытары оройуон дьаһалтатын итиэннэ муниципальнай тэриллиилэр баһылыктара кыттыылаах көрсүһүүлэр буоллулар. Оройуон инники сайдыытын торумнуур итиэннэ министерстволар кытары ыкса үлэлэһии туһунан сөбүлэҥ суруктар баттаннылар. Сибээс уонна информатизация министрин кытары биир улахан суолталаах көрсүһүү буолла. Нэһилиэк баһылыктара сибээс хаачыстыбата ирдэбилгэ эппиэттээтин бэлиэтээтилэр. Маныаха министерство туһааннаах үлэһиттэрэ туох үлэ барарын билиһиннэрдилэр. Түмүккэ Ньурбаҕа сибээһи сайыннарыыга бииргэ үлэлэһии туһунан сөбүлэҥ сурук баттанна. 18 сылга диэри бу 500-тэн тахха дьонноох нэһилиэктэр оптоволоконнай линиянан хабыллыахтаахтар. эбэтэр спутник нөҥүө киэҥ ханаалынан эмиэ хабыллыахтаахтар. Оттон 205-тэн 500-кэ диэри нэһилиэктэр бу 10 мегабиттаах каналы эмиэ Ростелеком тириэрдиэхтээхтин. Бэҕэһээ киэһэ Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан Саха академическай театрыгар Ньурба күннэрин үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Манна Ньурбаттан төрүттээх үгүс дьон муһунна. Куоракка кэлэн олорбут ньурбалар элбэхпит. Хас эмэ тыһыынча киһибит. Уотанан мин эмиэ дойдубун үрдээҕин ахтабын, дойдубун таптыыбын, дойдум туһунан ырыа да суруйабын уоннаттан кэпсиибин даҕаны хаан баҕарар. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Ньурбатааҕы көһө сылдьар драматическай театр улуус төрүттэриитин кэпсиир Ньурбакаан испиктээкилин премьератын мустубут дьон сэргээн көрдө. Киһи диэн кэрэ ааттаах харамайдар баара-суоҕа сири бааһырдан, баай-дуол мунньунаары батыспакка, былдьаһан-тараһан, үйэлэри уордан олороҕут буолбат. Роман Савинов, Күннэй Антонова, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Дьокуускай.